Yes, yes. Okay, guys, good morning, good morning. Adi na kita didi ha may San Andres. So, yana, adi kita didi hit katapusan hit kalsada hit may tikadto ha may Narumbacan. So, ipapakita naton ha iyo an insakto, an kumpleto nga kalsada tikang didi ha may Narumbacan man katapusan ngadto han San Andres. Let's go! Tara! Alright! Man, damo pa, oh. So, maupay na yana kay gindugtungan na nira. Okay, kun waray la didto ito nga hirimon nga tulay, dire-diretso na unta, mga igsuon. So, naka-dual cam kita, mga igsuon, para makita niyo. Siyempre, didi it luyo, ngan didto liwat. Ngan, permanente liwat didto, magkikita ta it nawong, ano. Alright! Maupay na kay kumpleto na it kalsada. Kumpleto na didto it may San Andres. Diri na malagay, very nice na. Maupay na jogging, ano, upay-upay an duro. Kay kumpleto. Slow la kada aga ngan. Upay na nga joggingan. Kumpleto na. Nami sinising ko iyo, mga igsuon, nga bag-o nga kalsada tikadto may San Andres. Sana all, tapos dayon. Asya, asya ito. Asya na. Ano, mga igsuon, no? Man an bag-o. Amo ini sisiringon ta nga diri matatapos, maupay na la nagin tapos nira, mga igsuon. Kumpleto na. Abot na nga didi may San Andres. Dire-diretso na. Maupay na duro. Mga taga Narumbacan na mauli. Very nice na kita. Kay di na kamo didi maglalagay. Tikadi may Narumbacan katugtungan. Maluwag gihapon, no? Ngan hataas gihapon. Otso kahalapad, mga igsuon. Diri gud la iya sinising nga pathway. Diri gud. Four wheels, mga ka. Sulod gud iya. Maupay pa ngani katrabaho nira kay san una, no, lubak-lubak. Ruba-ruba dayon diin nga kalsada. Mga ginaagian hin mga four wheels. Ruba-ruba dayon. Sa iba. Adto tikadto may San Roque. Adto naman may Tagakay. Okay, okay. Ito pa, ayan, yung duro na, very nice na. Very, very nice. Okay, amo ito an argian tikang ha may katubtoban han Narumbacan nga didi ha amon balay. Alright, salamat sa Diyos.